Саха сирин тымны тыннаах кыһынын туһунан норот үһүэнигэр, сэһэнигэр, ырыатыгар өрүү дьыл оҕуһа ахтыллар. Саха дьоно улахан тымны мөлтүүлүүн дьабар тахсырын дьыл оҕуһун аҥаар муоһа, күнүс хаар бөһүгэрин, күн уота сылыйарын иккис муоҕа тостурунан, үрдүк сир хаара хараарарын, харалдьык тахсырын баһа бастарынан бэлиэтииллэр. Онтун саас хаар уулларын, жалбах тахсырын саҕана көҥүнэ көхсө дьэргэлгэн буолан халлааҥҥа көтөртииллэр. Саха мифологиятыгар араас иччи обраһа олустан ииппит. Аҕыс ыйдаах аба дыбыр дьыл аан бастаан аттанан кэлиитигэр, алтынньы ый ол ахсыс эргэтигэр, тусарҕаа диэкиттэн, хаатаах, муустаах, хая хаспаҕыттан хара күлүк оҕус хамнаан кэлбитэ. Муустаах муора муннугуттан улагыттыттан буор хара оҕус туран кэлбитэ. Урукку кырдьаҕастар олурдаах улуу дьыл оҕуһа диэн этэллэр эбит. Ыыс туман тыыннаах, дьэҥ муус саҥыйахтаах, булуу муус муруннаах, хайыырбыт ойбон харахтаах, кыаһаан муус кылыманнаах, уһунтан уһун кымуостаах, күнү бүөлүүр көтүр улахан көҕүстаах, кур муус өрөҕөлөөх, аймыыр муус арҕастаах, көмнөх хаар көлүһүннаах, хоссун тымны хоннохтоох, быстах тымны быттыктаах, хоптох кураан кутуруктаах, аас май харгастаах, иҥсээ обот эркиннаах, обот сыллоҥ ойоҕостоох буолар эбит ол күтүр өстөөҕүм. Аан дүтлүгэ кэлэн, айаҕын ытан туран аҕылаабытыгар, дьаан туман тахсан кэлбит, самаан күн чааһынан намтаабыт. Дьыл оҕуһун туһунан миф, үкүс литературный осториялар, кэпсээннэр матыыптара буолбута. Саха билиилээх суруйааччыта Николай Якутский Золотарев бу миф сюжетыгар чүкээбил уота диэн айымны суруйбута.